Pretty girl, me love the way you give me all about your maximum. Your maximum, girl, me swear you give me the satisfaction. Girl, me no lie, you got them big thing maximum. Hey, maximum, give me the maximum. Girl, me not got enough, me just need the maximum. Me love the way you just check it when you take it to the lift. Right, girl, up and down. So boy gwagwani bitatu yop benge bangena pesa mbote wata umoja garuko badetse nange bitatu Joel yop bitatu passe la balle zote bitatu les bitatu toujours gay bitatu toujours propre yop select number one Dauphin Dakala yop Dauphin yes sir umezenenza ndashima Imana bitatu ndashima Imana kabisa sana ndashukuru Mungu vraiment yop iteka idasanzwe gusubira kubana nawe mu kiganiro dukora inshuro ya kabiri mengo inshuro ya kabiri yop ya ni benshi bagumye bambwira ati Dauphin Dakala ifuzo sura mugarukane kugira duse tumubone duse twumve ibyo atubwira abakunzi biwe cyane n'abakunzi muri rusange bagiye batandukanye bakunda industry ya music aha mu Burundi Dauphin Dakala atabyinshi ngira mvuga ariko ubanzura mutse bakora dukurikirana yes pretty girl me love the way you give me all about your maximum girl me swear you give me the satisfaction girl me no lie you got them big thing maximum hey maximum give me the maximum girl me not got enough me just need the maximum me love the way you just check it when you take it to the lift right girl up and down yes I bless I greetings everybody this is Dauphin Dakala the dancehall president #1 big raga man appreciate so much I love you Rinox TV big up yourself with bitatu Joel I love you so much ndabakunda cyane kabisa Dauphin ate turagukunda sana murakoze cyane bitatu cyane Dauphin kana ndiko presenter celebrating turi ambere nayo ngira celebrating ego ngabo nawo ndafise gishasha kindi cyitwa maximum icyo noshima gusangiza n'abakunzi ba Rinox TV Dauphin nibaza yuko turaza kubigarukako iyo ndeye turaza kuyiza kabisa ariko hambavu y'abantu kwa abantu baguma aramba Rinox baguma biyongera hariho benshi bumva Dauphin Dakala nkuko aruviza big raga man the dancehall president man akoreko kandi meruka kongera dancehall president batumenya gute Dauphin nibaza yuko ari iteka ridasanzwe gusa kubonana nawe ariko hariho benshi bazi Dauphin Dakala mugabo amazina ya Dauphin Dakala uko abavyeyi bamwise ushaka kubabwira nk'abantu bazi Dauphin Dakala mugabo batazi amazina amazina nahawe n'abavyeyi ni Kazungu King Haul Dauphin mazina y'abanyamuji mazina y'abanyamuji kabisa Dauphin mu ndirimbo nyinshi urimo hari indirimbo imwe ngira ngaruke ko karo nari n'abafanzi bahora babimbwira ati bitatu ure petit uje muti pararenze indirimbo wakoranye na Madiba utangura ari ibintu by'abarabanda ibintu birenze sana barambwira tujya mu ntu bijya bintu abikuraho Dauphin indirimbo zigira zitangure kenshi Dauphin Dakala direct cumumenya sije kama ni ma intro sije kama ni nini bijya bintu bivahe Dauphin ijwi ryanje ryaramaze kuba identique kuko amajwi agira amaraga y'ikijamaike canke ne peu importe bwoko bwose bwa raga cyane z'ikijamaike zifite originalité ya Jamaica mpreshije Jamaica kuko hari abagiriza ikirundi denelma narumvise n'umuntu agira raga yo umukongomani agira iraga yo rujya rurimi rwawe yo mumudiho hari yanyene muri Kongo rujya iringara yo mwiringara isasa zo musanzwe raga muffin ni style cyane kenshi irakorana n'amajwi ijwi ry'umuntu identité ijwi ry'umuntu sasa usanga baragamani benshi bafite amajwi atandukanye technique zitandukanye mugabo style kabari so ijwi ryanje Jenny baza kuri yamaze kuba identique ku buryo umuntu wese benshi ngaho Bujumbura vraiment cyane mu Burundi bumvise baca babwira ati direct tu ni Dauphin
ntibavuga ni Bface cyangwa ni Triple Blame oya bacamye ati ni Dauphin Dauphin Dakala nkuko indirimbo nyinshi naje kwiyo umwari kumwe na Madiba na Philbert na DJ Philbert indirimbo twovuga iryoshe sana ariko ubu abantu benshi bakavuga ati Dauphin ko afise indirimbo hariho niyo mwakorera na Spox harimo n'abandi Spox na wo muri Overdue ntuze driver wo muri Overdue indirimbo iryoshe cyane abo ndaramukebura cyane Spox ndamubwira ati abavure mu isohore wishire kuri YouTube abantu benshi barayimbaza aho nca bavuga ati none ndirimbo ko twayumvise ku radio gacinyika kandi kaze vraiment cyo no musaba Spox namba ariko aradukurikirana vraiment agerageza arabe ayishire kuri YouTube yiwe ayiduhe kabisa ego nanje nzoenda nayivuza no mu mashoro kuko je nanje ntayo mfise kuko je na Spotify nkoresha najibwa nje ntayo mfise kabisa Dauphin hari imbuga nyinshi zihemba kandi usanga abantu benshi bakurikirana umustar nkawe Dauphin Dakala benshi barakuzi apana mu Burundi ahantu henshi East Africa henshi nibaza ko bagukurikirana ko kujya kunoririmba hari abaririmbye benshi ubu benshi usanga bafise imbuga zabo zibinjiriza amahera kuri Dauphin muri 2023 uko amaze umuziki yakorakora kuri wewe ni kubibona ko imbuga zinjiza amahera nka Dauphin Dakala muziki urimo amafaranga menshi bitatu muziki urimo amafaranga menshi jewe imbuga ntiziratangura kumpemba kuko nsanzwe nkoresha na YouTube gusa za Spotify za Audiomack sindazikoresha habuziki Dauphin kugira ntuzikoreshe izo zindi habuze sponsoring management abantu babingira mu je ndijenyene nani bitatu ndijenyene ibintu byose ndipambanira ko nkigwana ko jenyene sisa ziga mbuga kenshi numvise ko zugurirwa no hanze bazugururira iburaya sasa udafite umuntu w'iburaya abikugiramwo ariko nibaza ko ejo ari heza niyo ntambwe niyo ndiko ndaje kuko ndabona na gacano kanje ka YouTube abantu uko nsohora niko biyongera uko biyongera kabisa ndabanze gushika hafi mu 1100 kombi go kabisa ndabishima Imana uko shize kwigikorwa abantu barakiraba Dauphin ushize kwigikorwa abantu barakiraba sana Dauphin tugaruke si sana kuko nta n'indirimbo yanjye ifite 2K zose zera muri 1K nidakunze tu nikora nje nibaza ko ikora ama audio kandi mba ndi nyene urumva mugabo nibaza ko imbere hazoba heza cyane Dauphin reka tuze kuri Dauphin Dakala twatanguye naho mwagiye muragirana amakorabo abo wagiye urafasha mu kuririmba hariho benshi baguma bavuga ati Dauphin vraiment bagukeza yaba ku radio bakavuga Dauphin Dakala ariko ubu byaragabanutse bitatu urabona ko batakintu makosa na mu makorabo sinzi impamvu kabisa kera nawe bafise amakorabo menshi muga n'ubu zirahari muga si nyinshi cyane haya Dauphin iyo wamusabye korabo kugira iyo korabo ayemere bisabike cyangwa bakamarare menshi jewe vraiment ni gufasha vraiment akenshi nacyo nsaba kabisa cyane cyane n'umuntu afite izina mba ndabitomboreyemo kuko arahita akansharinga nawe hariya ku bantu biwe nabo bagayoza bakambona nkaba ndiko ndagura nanje so aba bantu nyine usanga bataramenyekana cyane niba usanga nabo nyine bateguza kugira icyo bamariye nyine urabyumva bateguza kuma agafana sinobura uduharage nawe kandi wumva nagiye gufasha Dauphin tuze rero kuri Dauphin nyezina wenyene turi 2023 hasigaye amezi make kugira twinjire 2024 ariko duhagarare kuri 2023 Dauphin umuziki urimwo pe kandi turabibona ariko abakunzi benshi niho ngaruka benshi baravuga ati Dauphin Dakala afise ikibazo kihe ni kubera ko batari kwaragaragara cyane urumva ari he hari abahora batwandikira nka twebwe tuba turi abantunze bakavuga ati uko sanga abantu nkabange barakuciye inbox hano urakoresha ikiganiro kanaka babonye ikiganiro cyanaka sasa roje navuze ati Dauphin bana ikandamuzane kabisa hari ico twakoranye barakibonye by the way ndanagushimira cyane bitatu kuko wewe abantu uri umuntu mba hafi interview vraiment ni benshi kweri babana man reka ndabivuge ari babana benshi ukamusaba interview kaca yirabira hirya benshi barabana kabisa sindinze kubavuga amazina mugabo ni barabe kweri baze barorohereza abantu bafite amatara kuko ujye ugiye uraraba ngo ukorane n'abajye bafite amazina gusa akomeye duza gusanga ariyo mu yindi nzira ikindi kintu uri kurica peut-être cyane sinzi ngene bisigura sa kweri ntibatworohereje benshi abo bumva ba Juste Gaye
abumva barandri promoter jenga Juste Gaël wanje twiganye mani no muri primaire naraguha ikiganiro shaje ndamwandikira ntananyishura wibaze ntananyishura bitatu kandi wibaze ari umuntu twiganye muri primaire akora muri Radio Colombe FM burya na Radio Colombe FM je turabana bwa rukuntu yahora ahamagara aba star akigirisha ryama ibintu by'ama freestyle muri Radio Colombe ntiyari bwaguke ntiyari bwa ubungira nuko amaze kugisha iganiro nyakubahwa Juste Gaël urabumva bwa narabe kwera zarororeza abandi Juste vraiment sio bien kubana unanibania sana na mimi frere wako tulisoma pamoja vraiment Bo Dauphin gituma muri Nox TV dukora uko twe ntituraba ngo twe tugira impande zose kugira impano turazi ko Burundi bufise impano nyinshi zigeze zitandukanye cyo tuma tuvuga ati reka tugerageze turamuga nka wewe vraiment Dauphin Dakala uri mu basi mu gwaruka gwatanguye kera muga n'ubu dukibukora neza gusa rubuze novuga ikintu bitwa support mbuze nyine abantu babimfashanya kumva ati gutya koruku gitya ariko je nibaza yuko umuririmbyi brain y'umuririmbyi ari management jewe ndizera cyane yuko bizogenda neza jewe urumva je nizera muri talent yanje nizera mu bikorwa byanje hakwizera cyane mu bufasha bw'abantu ndizera ibikorwa byanje sana amwe Dauphin Dakala yoronka management ikintu cyambere utangura gusaba management cyo bari nk'iki ni byinshi cyambere kwanza hariyo ico cyumba cyo kugira ama platform ari contrôler bien akuriha mu za boom play kuko ivyo ntushobora kubigira uriwe ariko hari abantu benshi baronka ama management mu nyuma kayidogera bakavuga yuko bakanabivamo twarabonye abantu benshi ubabwiye ati management bakubwira ati wapi ntawo bimenya je nico gituma narinda kubwira ati jewe kenshi nizera mu bikorwa byanje kuruta mu kwizera ubufasha bw'abantu ego ubufasha bw'abantu burakenewe kandi umuziki kuko uri wenyene somehow ari n'umugani bavuga ati umutwe umwe wifasha gusa umutwe umwe wifasha gusa ngo wifasha gusara ntiwifasha gusaba ego vraiment umva umutwe umwe umaze kubura umwe nawe ukora ibimeze gute aguma hariyo ahantu kote ukenera abandi kugira ngo bakubwire inama ukabisaba nabo bandi bakagerageza mugakora ibintu byiza mwumvikano kabisa biba ari ibintu byiza Dauphin ufise indirimbo nyinshi ziryoshe niko twabivuga mu mudiho wawe ariko iganiro yigeze kuraba niziraba nyinshi Fabio bakora mubwira ati we ibintu bya rap gerageza uhindure uje mu yindi muga Fabio yavuga ati jo rap sinshaka kuyemukira bisigura na Dauphin avuga ati jewe uyu mudiho wiwanje rifo nyene ndawukomaze kabisa kandi bien sana Dauphin hariho namantu zemesha hora ama evenement menshi amashow menshi agiye atandukanye bihora bishika Dauphin bakamwikora ko ngati turagukeneye ebana ari witwa Rasco amakwera madi sometime ego ndamushimiye cyane kabisa Rasco imana igwezagire cyane kabisa Dauphin si cyane sikirenga nta mashofu mankunze kuronka oya si cyane mugabo bihora bishika kabisa bihora bishika nk'abo bantuze dufate nk'abagiye baririmbye mu mwararirimbanye hariho benshi usanga bari mu ma evenement n'aba atari bo bayiteguye bishitse bagategura iyo show bahora bakwikora ko Dauphin yego hariho barabambwira kabisa barabambwira mugasimerutse vraiment igiteramo kabisa simerutse igiteramo kandi ico no bakeburira vraiment abantu borganiza ama show umusanzwe iyi style je ndirimba niyo style ya show mu bisanzwe y'abanyagihugu bakiri bato basi usanga nyene indirimbo zitambika amasho bisaba gusa ko bamu mwanya kila kintu ni timing ndabumvisha biri muri je byo mfise hama ndiwaza bizogenda tuneza bitatu ibintu byose mu muziki arakenerwa timing timing ni ikintu gikomeye mu muziki bisaba kugenda buke mugabo uri sure nk'umujesi ushobora guposta indirimbo ntumva ko itari muri niveau ya maximum canke iyo birenze maximum kubera niho ngeze kuri maximum urumva kandi ni indirimbo vraiment ndashima Imana aho hose imaze guca barayishima bavuga ati ni indirimbo ikaze sasa nifuza gukora nyinshi nkazo canke zirutijya ndizeye tu one day bizocamwo kandi n'abantu bagenda buguruka bagenda bamenya ibigezweho Dauphin tugira tuzereho ku ndirimbo uratubwira ibintu byinshi bigiye bitandukanye urabwiye abakunzi bawe mbere n'abakunzi ba Rinox bagiye batandukanye muri rusange
tuze rero ku ndirimbo nyezina ya Dauphin Dakala igikorwa gishasha Yeah man. gishasha yapo gishasha Maximum something maximum. Dauphin banza dushire muri mode kwanza gatoya dusha tuyizako. Pretty girl, me love the way you give me maximum. Fine girl from Kingston town, I love the way you come around and give me the maximum. Give me your body maximum, all your body maximum. Maximum, me need your maximum. Yeah. Maximum, give me the maximum. Maximum, girl, maximum. Baby girl, maximum. Give me the fire maximum. Pretty girl, me love the way you give me all about your maximum. Your maximum. Tell me swear you give me the satisfaction. Tell me no lie, you got them big thing maximum. Hey, maximum. Give me the maximum. Tell me not got enough, me just need the maximum. Me love the way you just shake it when you take it to the left, right, up and down. Boom, boom, boom. Here we go. So we go so then the temperature still a maximum. Maximum. Me call you queen of the party when you give me the maximum. Tell me love the way you come around and give me that thing about your maximum. Boom, boom, boom. Boom boom boom. Dauphin. Yeah man. Iyo ndirimbo vraiment na Bifes yaravuze ati respect sana. Ndakubaza akabazo gato. Ku bakunzi bako baradukurikira. Yeah man. Dauphin. Inzono nziwe uzikura he? Inspiration z'umani. Inspiration turumva imiziki myinshi. Niyo ndirimbo washatse kuririmba iki mu majambo make. Ku bantu badatahura urwo runini. Abantu badatahura mvuze maximum. Yani maximum nyene ebana ni ibintu vyuzuye kabisa bitagabanije. Ebana uburyohe nyene maximum satisfaction umva nyene uburyohe ko ari top. Yani ariko mbwira umukobwa rero umukobwa nise nashushanyije bacyange pretenda yuko yo bava muri Jamaica aho bita Kingston kuko abakobwa bi Kingston barazi gutamba cyane. Sasa ariko namubwira ati ntambira umpe maximum kandi ebana give me your body maximum unyire kure wese ume utagabanije na gato unyihe ebana ndakunda ingene utamba ndakunda ingene bikora ni maximum kabisa top kwihe urumva nyene atambe nyene yana hamwe yana ebana maximum vibe maximum kabisa yana maximum vibe hook ndakivuzo cyugitaho Dauphin indirimbo imeze bya sana jewe nyene yana sinziragira nguruke kubera asante wajeni mazananje yuko ejo imana imezagiye sura kandi gukubita ikindi kintu kiri muri level nyene nuko mbuza ama video nyene audio niyo style iri commercial bro cyane baza yuko arabakora gukurikira ikiganiro nibaza yuko muziki wa barawuzi barazi nkuko babivuze ibintu byose ni bukebuke tape watanguye nibyo kera mugabo harabatanguye kera usanga ubu ariho bagiye kuduga bukebuke kandi bitatu je vraiment burya ntugire ngo ndanidoga cyane fise abantu nkamwebwe bitatu ushaka kumamagaruka mu interview rega nawe nukubuza ati Jesse ni doga vraiment kweri naho ntari kuri level umva y'abandi bashasha nyene baje bashushe ariko I stay there, I stay on top and I appreciate ndabishima vraiment je kweri yego ndafise abantu tuba tuvugana menshi bakambwira ati bana appreciate kabisa ukora neza bandanya ni buke je ndashima kabisa Dauphin kwiyo ndirimbo tugaruke gatoyi hari abantu bavuga ati umuhungu sinzi iyo uri kurandika wandika ryari bihora biza gute kugira indirimbo izubwo nyene uciyandika ni ibintu nyene heaven man ni ibintu heaven bikubera kwera arabavuga ati je ndashaka kuryama ndiko ndarota hajya umuntu ajyama mwijoro niko bimeze just melody raza gusa moya muziki ni ibintu vy'ijuru ni ibintu vy'ijuru ni kuvuga umuziki wa Dauphin uva mwijoro siwonje gusa umuziki muri rusangi umuziki muri nk'urashaka kuyumvira ati basi dufate nka Fariyaje akarorero kuvuga Superman urumva ko yagiye muri Tanzania indani yinjira imba nkaba kwanza somehow na Kenya Otile Brown kumva yuko akaragenda ama melody kumva ni Otile Brown kabisa nkabite ko ba Otile Brown canke ba Rayvan urumva TZ kumva ko ari 100% TZ ocha wimvira biva just an inspiration ni inspiration gusimuzamwo muziki n'ibintu ntushobora kubihishurirwa bro ntushobora kubihishurirwa atari ijuru ribiguhaye yaje umuntu uzobona something heaven Dauphin utubwiye ibintu byinshi sana abakunzi bakurikiranye amajambo yawe agiye atandukanye indirimbo bayumvise boyisanga hehe kuri YouTube ariko abako baradukurikirana ugira akajambo kamwe ubabwira
canke n'abantu bose bifuza nyene kuza kuri Dauphin Dakala kugira bagire ico abakunzi cyane ba Nox TV bakora gukurikirana abakeneye bamenya ati na Dauphin bumvise byinshi kuri wewe gira rero akajambo ubasaba muri rusange niko bavuga ya abakunzi rero ba Linux TV n'abandi bose bakora turaba ndabasaba kabisa yuko moja kuri channel yanje ya YouTube mukaraba indirimbo yanje shasha yitwa Maximum Dauphin Dakala niko wandika ni Maximum muhe ama views mu sharing no kubandi bashikire abani baza n'ibindi bikorwa biri imbere byinshi ndafise collabo n'umu sister bita Bicobla iri muri EP wiwe indirimbo iryoshe sana ndafise collabo na Magic Soldier Kingorongoro indirimbo iri muri album wiwe ya gospel zo bimeze bien sana ndafise indirimbo yanje jenye ndiko ndakora kwa Master Music kwa FIG and big up yourself FIG ndabakunda cyane ndabasavye kabisa munanterere ushoboye kuronka n'agafantu kame kuko twebwe tubayeho ku bwanyu atari mwebwe nitwubaho kabisa shimira cyane nawe bitatu Joel big up yourself I appreciate so much Dauphin Dakala asante sana kubana natwe mu kiganiro ndashimye nije nshimye cyane bitatu Imana guhezagire Imana guhezagire cyane kabisa nije nshimye nije gushima Linux TV big up yourself hejuru cyane man bless up ya Dauphin Dakala twatuvuza ati ciao